batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faladai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buliyóre. Añí yiántu ekkán Borma zubanor ekkán hóbor di diya. 11 minit 29 sekend, yáni 11.5 minit. Beci lamba video clip yián. Añí matáttu hoddúr nik fúnni, ar kiyá no fúni, Tumiya Naingor fothó loiyóre ar hodún Mogor maiyafuain tebar uñti uijja mikká dehá diya. Screen or maze zará Burmese fori zano, fori saile hoi fariba eçé kilikké. Tumiya Naing Tobung Opui. Buijjó né? Tumiya Naingor Tobung Opuir dase lingle hoó de, itará maincór loiyóre lingle goródde. Sóiyi hóbor ore dase itará maincór muúntu no hoór, ítarar koumoré. Buijjó né? Screen or maze leká asé de yián fori saile buzí faribá. Eçé zará Mog hotá, Borma hotá buzó, onora goli saile buzí faribá. Iín honó Ruáinggaye hoódde no, oinno koume hoódde no, óde tarár Moge hoódde. Eçé midiyattu hoódde, Tumiya Nainge hoódde, Mog ókkol loi tar koum loiyóre hoódde íte lingle gorér, ke ling kicci gorér. Ehón 2-3 macór bútore Mog bagi ókkolor hoódde thong thong hoódde házar házar Mog ókkol mori giyói, Mog bagi ókkol. 2-3 macór bútore yá, yar agor gín no hoór. 2-3 mac, 4 macór bútore thong thong Mog bagi ókkol mara giyé. Ziín mara giyé hítarar family re ite no fúnar, luwai rakér hóbor re. Ite no fúnar. Yar baade hoódde military hókumote itará hoódde goltir sáñte, hoór, goltir sáñte Arkanore kobza goilleyó, military hókumotor hañsé plane asé, plane loiyóre mare de endilla bom ókkol asé, sása mana military ttu asé de, buijjó né? Tóile hín hámaká maribó, Mog bagi ókkol gáñthi saáise hámaká maribó. Tóile e Mog bagi ókkol hín sang sang moredde. Buijjó né? Sang sang moredde, aijja yián to 2-3 macór bútore sang sang Mog bagi ókkol moijjé, ziín de asé Tumiya Nainge ítarar koumore no hoór, moijjé de ítarar family re ítara hóbor no zanar. Aró ki hoór ki Tumiya Nainge, honó midiyattu, honó ekkán hóborottú, hóbor hín no tulíba. Mog bagi ókkol moredde, hín de asé no tulíba, mana gorí di raikké íte. Íte koumor loiyóre beci dhoóñr dúkabazi, dagabazi gorér en hoódde. Tarár Moge hoódde. Uggúa Mogor maiyafuaye ki hoór fúno. Insánottú hañsai foribó, hañdai foribó. Lekin ítara hotá óilde, íbar hotá óilde, añára ekkúti hañdar maze. Ei zonne añárar hálot beçi íbar hotá zará Mog hotá buzó, onora fúnile buzí faribá, beçi íba ki interview di, yar maze aiyér, midiyar maze aiyér, buijjó né? Tóile añí cúruttu hoddúr fúnni, aró ikká, aró bout zone interview diyé de endilla táibo Mog ókkole. Te hálot hákikot hóbor óilde yián. Mog bagi Tumiya Nainge de asé, Mog ókkol sang sang mori zargói de híinor family re tará hóbor no zanar. Táke tar koume de asé, hé, mani Mog bagire support gore fán. Moreddin deháile Mog bagi maze manúic ar no golibo, ítare tar koume support no goribo. Yiántu 2-3 mac, 4 macor bútore hoódde Mog bagi thong thong mori giyé goi, mara giyé, hé, iínore íte luwai raikké koumor muúntu no hoór. Ítarar hás gorí moijjé ítarar family uddá no hoór, hóbor no hoór. En hoódde buijjó né? Iín honó Ruáingar hóbor no, hé, honó oinno koumor hóbor no, óde tarár koumor hóbor. Óde tarár Mogor moóni ókkole aiyóre eçé interview dóde onora fúniba. Tar mani uottú military ókkole maijjé, Lamattú aijja foijjonto de asé, ARSA ye de asé, buñda buñda maredde. Buijjó né? Sang sang Mog ókkol mari feledde. Bout zone deikkó de óibo, video clip hín eçé share gorór mana hísabe de asé. Hé, bout ókkol jomator bái indor egana uccí zará asé baáre, ítarare hás maze diyé de saiyé de endilla óit fare. Buijjó né? Ín sang sang moijjé de, Mog ókkol sang sang moijjé de. Ustad Khalede maze aiyóre hoiyé de no fúno, ó Mog ókkol, tuáñrar mora, Mog mora bacólla añára tái no farir, Mog mora gín ekká loi zogói. Aró aiyó, tuáñralla añára intizar gorí de aibólla. Hotá hín misá noó. Zará sogú deikkó, eçé share gorór mana hísabe, share gorí no farir, buijjó né? Iín Mog ókkol sang sang moijjé yó moreró. Banai dina raitta maramari di, ibá maze hodún Mog moijjé yiántu yá. Bangladec címa loiyóre yián zará sóiyi hóbor deikkó, onora deikkó, híin no deikkó de óibo. Toi oinno oinno kiyá ziíne ARSA re support no goré, ítar dhoilla bodhoilla hoibó, añárattú iín fúnai no farer, iín juab diya no farer. Hás gorí e hókor jomaatore zará support goró, mor báiyain, añí arekbar hoóir, onora ibá akéri wokto. Wokto ibár maze eçe Arkanor maze militari nái. Mog baginore ze zenti faro enti mari, añárattú de asé, hom se hom ebbe no faille udda Butidong, Maungdaw, Raididong, yiánore kobza gorá foredde. Maungdaw, Butidong, Raididong, yiánore Rohingyar átor maze aá foribó. Toi duniyai ehón ekkán guli goribó de. Yián ebbar akéri hotá. Maungdaw, Butidong, Raididongore zotodin fán ó Rohingya ókkol kobza gorí tuáñrar átor maze aní no faro, totodin fán duniyaiye Rohingyar kiyá no matibó. Ende alu di diyore de asé, gorir fán, gorir fán gorí, ítara ham ítara gorédde. Iínor moksod aró dhoilla. Añí yar age bout bar hoiyí de asé. Mogore Mogor átot tuli di, hé? Arkanore Mogor átot tuli di, Rohingyare Mogor gulam banai don. Ítara moksod óiye de. Yián añára honodino kobul gorí no faijjum. Yián honodino óti di no faijjum. Rohingya koum uciyar. Rohingya koum uciyar. Buijjó né? Ibár maze Mogore mari, añárattú ebbe hom no faille udda, Raididong no faille udda, Butidong ar de Maungdawre añárattú kobza gorá foribó Rohingya koumottú. Hotá buijjó? Allah subhanahu wa taala zaré zendilla toufik diye báiyain, hók adai goró. Ibá akéri mouka, endilla mouka ar no faiba. Allah añárar yián hondilla wokto diye, teknolojir ottór maze minitor hóbor minite loi faridde, minitor hóbor minite di faridde, héndilla wokto loire Allah añárare ei enkelab yián diya baiyé de, gora baiyé de. Hotá buijjó? Allah saite bóli yar age gorí faitto. Allah saite bóli mamela yián yar age di faitto. Lekin añárare wokto hondilla diye. Endilla endilla wokto ókkol giyói, yar age genocide goijjé de iín, hé, duniyaiye no fúne, nize no fúne. Sóge no dekí, fúnni de, sóge no dekí. Ehón minitor ki minit dekór. Hondilla woktor maze Allah añárare yián, niyamot yián diyé só. Añárattú yián Allar niyamotor cúkuriya adai goríyore, añárattú, hé, nizor hókolla Rohingya koumottú, Rohingyattú jihad gorá foribó. Eçe honíkke loi no dibó, honíkke gorí no dibó azikal. Honíkke eçe jan no dibó, mal dibó, hána dibó tuáñrare. Buijjó né? Hórat dibó de. Zominor hók honíkke hondilla loi no dibó de, yián garanti diya hotá azikal. Wokto ibá loi, fura Rohingya koumore hoóidde, uciyar zogói, zaré zendilla Allah toufik diye, onora adai goró, hók adai goró. Hókor jomaatore, Rohingyar sóil 2 mac goríyore modot goró. Allah bekkúnore buzíyore hókor uore aiyóre juddo jihad goríbolla, nizor hókolla, gulamittú azad óibolla Allah toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.